qué hermosura. Estos andábamos buscando, mi gente, miren. Mi gente, hemos llegado a la orilla. Aquí está lo que pescamos. Esos guachinangos. Mi gente, nos venimos a los guachinangos, pero esta vez le vamos a meter unos chichorros, ya que está muy profundo aquí. Ahí le vamos a mostrar algo más al rato. Aquí nos vamos a quedar, mi raza. Saludos, mi raza. Ahí está el compa Chula Bruja, Heriberto y Cota Junior. Haciendo un friazo, mi gente. ¡Ánimo! A ver qué le mostramos ahorita al rato. Ya estamos tendidos, mi gente. Tendidos son los que vamos a poner para dormir ya, porque está muy fresco. Vamos a pegar una comidilla. Ahí anda la bruja tieso, Cotilla también. Anda alistando el lunch. ¡Ánimo, mi raza! Ahí nos vemos en la mañana a ver qué le podemos tomar. Saludos, mi gente. Mi gente, ya hicimos el tendido. Ahí está mi compa Chuy. Se le rompió la cama. Se le rompió la cama. Cota Junior está ahí, no se está remendando. Mire, Agustín, dijo el otro. Ahí está la bruja remendándola. El compa Eri ya está dormido, tiene una pedorrera ahí adelante ya, mira. Aquí estamos. A ver cómo nos da mi Dios mañana. Primeramente, al aclarar vamos a empezar a levantar. Ahí les vamos a mostrar si sale o no sale. De todas maneras les vamos a mostrar, raza. Pasen bonita noche. De parte de su compa Tirso Pesca. Aquí andamos a la orden, viejones. ¡Ánimo! Buenos días, mi gente. Buenos días. Feliz viernes para todos. Aquí andamos, amaneciendo. Vamos a empezar a levantarnos para empezar a levantar las redes. Vamos a ver qué tiene. Vamos a levantarlas ahorita al amanecer. Toda la noche estuvo haciendo un vientazo muy fuerte, un frillazo, pero aquí andamos. El compa Chula Bruja, hasta Heriberto y Cotilla, ahí está dormido, mira. Ánimo, mi raza, vamos a ver qué nos da mi señor, a ver qué les podemos mostrar ahorita. Gente, aquí andamos levantando los chichorritos, miren. Y lo que está saliendo, miren, qué chulada. Qué hermosura. Estos andábamos buscando, mi gente, miren, ya los encontramos. Le metimos los chichorros porque estamos en una zona muy honda. Está muy profundo, miren, y como está saliendo. Gracias a mi Dios, aquí los encontramos. Está grabando por otro lado, viejo. Miren, mi gente, vamos empezando. Ahí está, miren, como se mira el chinchorro. Ahí lo está levantando, de hecho, y como dice el compa cura, tú, Chuy. Puro guachapori. Puro guachapori. Puro guachapori. Un animalero está nadando. Un animalero está saliendo por aquí. Ay, oye, se puede un animalero ahora con 500, 600 kilos. Esto andábamos buscando, mi gente. Está Waldo, Ahí están unos poquitos. Ahí está el compa Chula Bruja. Y ahí se miran los bichos para allá para abajo. Vamos a ver qué les mostramos. Ojalá sigan saliendo. Primeramente, mi Dios. Y Jesús, ¿cómo andas? Bien. Al 100. Bien. Negro. ¿Cómo, gente? Después de tantos años, después de la cacha Huachinango, que viejo. Le tuvimos que meter las redes porque está muy profundo. Estamos pescando en una zona muy profunda. Ahí andan los barcos, miren. Ahí están los barcos. Aquí nos pasaban. Estamos por... ¿Cuántas? 33 brazas. Ánimo, mi raza. Aquí andamos a ver qué nos da mi Dios. Ahorita les vamos a mostrar otras tomas por aquí. ¡Ánimo! Y sigue la mata dando, viejones. Gracias a mi Dios. Ahí van los pescados. Agarra las dos relingas, Chillenco, porque miren cómo, la gente, cómo va a salir este. Mira nomás. Ay, mamá.
Ay, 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 uy, dice. Gracias a mi Dios nos está dando para volver a venir, mi gente, ya que está muy profundo aquí donde andamos. 33 brazos, 35. Gracias a mi Dios. Ahí párale, mi Chuy. Ahí vamos a limpiar todo esto que sacaste. Ahí andamos, mi raza, ahí andamos, ahí andamos. ¡Ánimo! Ahí está el compa Chila Bruja. Ahí está contigo. Negriño, saluda a la cámara. ¡Ánimo, raza! Salió mi gente más o menos unos 150 kilos de huachinango. Ya vamos a llegar a la playa ahorita. Está dando un poco de viento. ¡Eh, Coca! ¡Saludos! ¡Coca! ¡Llegamos! Ahí estamos, mi raza. Ahorita a ver que la orilla desmarcamos, dejamos ya lo que sacamos. ¡Saludos! Ahí lo vamos a mostrar lo que salió ahora, mi gente. Gracias a mi Dios salieron los animalitos y nos falta, ya llegamos a la orilla, al campo pesquero de Autillos. Ahí está la bodega. Vamos a empezar a desviscerar los pescados. Ahí está, miren. Ahí salieron los guachinangos. Unos 150 kilos de guachinango, gracias a mi Dios. Vamos a empezar a desviscerar ahorita. Ánimo, mi raza. Mi gente, hemos llegado a la orilla. Aquí está lo que pescamos. Esos guachinangos. Ahí están los compañeros. Ahí está la brujilia. Está el negriño y el cotilla junior. Esto es lo que salió el día de ahora. Y esa otra. Aquí andamos, mi raza. Saludos para todos. Ahí andamos en las redes como Tirso Cota en Instagram, TikTok y Facebook. Y en YouTube como Tirso Cota Pesca. Ánimo, mi raza. Saludos desde el campo pesquero de Autillos, Sinaloa.